Kơkuh kơ mĭt wa ƀing gơyut, hơ̆k mơak bưp glaĭ mĭt wa ƀing gơyut mơ̆ng pơdah rup tơlơi Jrai mơ̆ng gơ̆m pơdah rup Việt Nam. Ataih mơ̆ng ƀôn Bốt Nguyễn Bình hlăm brô 20 kilômet ƀơi plơi Huai Khao dŏ jŭ kual Tơnung, plông anet amăng kual anih čŏ ngui dlai tlô, phia uak, phia đen, anai ăt lĕ anih hơdip ta mơ̆ng 34 akŏ sang ană plơi rơbeh kơ 170 čô mơnuih, hơbĭ bang ană plơi, ling kơ lĕ mơnuih Yao Tiên. Yua anŭn ƀơi anai ăt wai pioh tơlơi mĕ hơjan amăng tơlơi phiăn juăt, ăt hrup hăng mơneč pơkra sang, hăng hơdôm rơbang sang, hăng kiao ngă pơbŭng, hăng brơi gru grua, hăng hơdôm gru hiam bĕ blai, tơlơi mĕ hơjan năng ai ñu ăt dŏ wai pioh, hnơ̆ng plơi Huai Khao, ƀơi Quảng Thành, tui hmâo kơnơ̆ng bruă ană plơi Tring, Nguyễn Bình, čar Cao Bằng, rơbeh ngă anih pơgru, bruă čă ngui khul tơpul pioh kiăng gum djru ană plơi jai kơyar đĭ dram gơnam, jai wai pioh gru hiam hơđăp mơ̆ng mơnuih Yao Tiên. Nằm nép mình trong một thung lũng mênh mông, bao quanh là đại ngàn phia uắc, phia đen, xóm Huai Dŏ ƀơi kual Tơnung plông hiam jum dar kơ brŏng glai prŏng prin, phia uak, phia đen, plơi Huai Khao, ƀao Quảng Thành, Tring Quảng Bình, čar Cao Bằng jing lĕ anih pô khul tơpul mơnuih Yao Tiên. Ƀơi anŭn lĕ pơplih nao tơlơi hơdip dram gơnam lŏn čar. Gơñu ăt lĕ djă pioh gru hiam bruă rơgơi, pơkra sang, bruă gĕ hăng hơdôm gru grua đơm, wơ̆t hăng lĕ tơlơi pơplih phrâo dŏk tơl mŭt tơma. Hlâo adih lĕ plơi Huai Khao lĕ hmâo anăn lĕ Huai Khua lĕ ană kơpâo kô̆. Ƀơi anai hmâo ƀuh hơdôm kual anih djuai tai Thái hăng tơlơi hơdip phung mơnuih Mông Jao, hmâo ƀuh tơlơi hơdip ta iâu lĕ Huai Khao jing lĕ Khuai Khua hrup hăng hrơi anai. Mơ̆ng đưm hlâo, Huai Khao anai lĕ plơi mơ̆ng djuai brih tai Thái samơ̆ yua gơñu lui hĭ lĕ plơi. Mơnuih Yao Tiên lĕ truh rai pơ anai hơdip ta. Pơ anai lĕ hmâo plơi Huai Khao hmâo 34 akŏ sang hăng lĕ mơnuih Yao Tiên. Anai hmâo bruă gĕ đa keo ia duah bĕ. Ƀing ƀơi lĕ plơi anai hmâo kơđŏh gĕ pơjing pơdai hăng pla kơtor. Sống ở vùng núi cao, điều kiện thời tiết quanh năm khắc nghiệt. Hơdip ƀơi kual čư̆ kơdư, ayŭ adai rĭm kơ thŭn ƀu hiam klă, mơnuih Yao Tiên ƀơi Huai Khao lĕ sem duah mơneč ngă hmâo tơlơi hơdip. Gơñu lĕ hơdip hmâo mơ̆ng sang keo, pơbŭng ngă hăng brĭk, dram pơnô, bruă gĕ kiăng hmâo bruă gĕ pơjing. Đây là toàn rừng, không có đường, xây gạch thì không được. Anai lĕ bruă gĕ đa glai, yua kơ sĭt nơ̆t rai lĕ pơdang brĭk tơnap yua tơnŭt mơ̆, bruă gĕ pơkra sang keo đôč. Sang keo dŏ mơak hloh kơ sang brĭk, pơyăn pơđiă lĕ rơiu, pơyăn ŏt lĕ pơđao. Trong lịch sử nhiều biến động, người Giao Tiền luôn phải di cư tới những Amăng tơlơi hơdip tơlơi bruă pơplih mơ̆ng mơnuih Yao Tiên. Pioh gĕ pơjing hơdôm kơ tơlơi bruă hơdip ta. Djă pioh mơ̆ng ƀiă đa. Pơh ƀơi lĕ hmâo anih lĕ hmâo ngă pơkra pơ-ô. Lĕ hmâo hơdôm tơlơi bruă đuaĭ pơ plơi hăng kơnar ƀô̆ ƀuh. Ƀing gơñu lĕ thâo krăn amăng tơlơi đuaĭ plơi mơ̆ng pô. Lĕ hmâo tơlơi kiăng amăng tơlơi hơdip yua thâo ôh. Bruă gĕ anai hơdôm tơlơi bruă gĕ hmâo jum gru hiam bruă rơgơi mơ̆ng mơnuih Yao, mơ̆ng tơlơi phiăn truh kơ tơlơi rơgơi pơgru đơm mơ̆ng bruă akŏ pơjing, hăng kơiăt đĭ mơ̆ng djuai mơnuih. Những đôi tay chai sạn quen làm nương, làm rẫy, nhưng lại khéo léo. Ră anai hơdôm kơ eng ao gru grua hăng djă pioh yua kơ plă tơngan mơ̆ng hơdôm kơ mơnuih đah kơmơi Yao Tiên. Hơdôm kơ plă tơngan juăt ngă đah kơma samơ̆ rơguăt thâo mơ̆ng rĭm kơ hrĕ mre, arăt jrum sĭt amăng bleh ao pơjing hơdôm kơ tơlơi kơteh bơngai hiam. Thêu áo, thêu khăn, dệt thắt lưng. Dân tộc Giao Tiền là cứ ai cũng phải thêu. Amăng bơyan hrơi biă dram giŏng đah kơmơi Yao Tiên ƀơi anai hmâo phiăn dŏ thêu ao, thêu khăn, mơnuih ră akă kơiăng, djuai mơnuih Yao Tiên, hlơi tling kơ kiăng kơ thâo thêu, hơdôm kơ eng ao pioh kiăng tơdơi anai tha, lĕ ăt mă jua čuh thâo. Sự kết hợp hai màu cơ bản này cùng với các hình trang trí đa dạng tạo nên một bộ trang phục độc đáo. Ƀu păng rơah ia jă hơdôm kơ djuai ania pơkŏn, ia jă phŭn gong amăng eng ao hơdôm kơ Yao Tiên, lĕ ia jă čăm hăng ia jă kô̆. Hăng tơlơi pơtlep nao hrŏm mơ̆ng dua ia jă hmâo mơ̆ng rup bruă gĕ pơhiam tlu tler mơ̆ng eng ao hiam hmâo phara. Eng ao mơ̆ng mơnuih Giao Tiền tui ngă klă kơjăp, rĭm kơ tơlơi kơteh pơga, ling kơ hmâo tơlơi rơbeh amăng tơlơi hơdip yôm phăn ñu jing lĕ bruă gơ̆ bruă rơgơi tŭ djă pơpioh rup pơƀuh hiam đôč ôh. Cái truyền thuyết này của con chó là mình quên. Hơtưm tơlơi kơteh pơngai mơ̆ng djuai ania, tlĕ hmâo ao hăng eng, tlĕ hmâo yôm phăn. Pơhmutu hrup hăng thêu, hrup hăng tlĕ ană asâo, kâo hmâo tlĕ bơni hrup hăng ană asâo. Gah tơlơi rơbeh akhan mơ̆ng ană asâo, hăng tlĕ buăt hăng pơga, yang hrơi, lĕ brơi akhan, lĕ kâo buăt hăng gơ̆ pơkra, hơtưm kơ tơlơi hmâo bĕ ană asâo gum djru brơi bruă gơ̆ pơga anŭn. Kâo tlĕ bơni brơi kơ ană asâo, yua kơ tui anŭn kâo thêu. Kâo ngă pơhiam dơ̆ng mơ̆ng ao, kâo thêu hrup hăng ană čim, hrup jik jak anai. Kâo lĕ tŭ gơ̆ pơhiam kơ kual tơnung plông eng ao, mơ̆ng kâo hiam hloh. Dựa trên sự kết hợp giữa việc thêu, in sáp ong và nhuộm tràm. Nhưng độc đáo nhất phải kể đến Kiăng kơ gơ̆ pơhiam brơi eng ao mơ̆ng mơnuih Giao tlĕ hmâo tơlơi kơteh pơga, ngă hmâo tơlơi thi, thêu hăng djŏp kơ hmâo ia jă hmâo lu kơ tơlơi rơgơi thâo kơtit nao hrup hăng hruh anih. Tơdơi mơ̆ng tlĕ hơtŏk lĕ hơtưm kơ anai djru nao kah lĕ mơ̆ng hmâo kram nao, bruă gơ̆ anai kiăng tlĕ kač nao amăng bơnal pioh kiăng lĕ kơtŭng kơtit. Kơtit bruă gơ̆ mơ̆ng krong ia hrup hăng tơ anai hmâo ƀuh bruă gơ̆. Amăng hơtưm kơ blah bơnal, anai hmâo ƀuh tơlơi juăt hmâo mơ̆ng bruă gơ̆. Hrơi blan anai tlĕ hmâo ƀuh hơtưm kơ hrơi blan hmâo blan bruă gơ̆ pơkŏ mơ̆ng tơpul anai đuaĭ mơ̆ng anih dŏ. Abih blang rơbeh amăng trơi hiam, iâu đe pơtô hăng yang glai, yang hơni, lĕ kiăng hmâo mă truh anai, tơlơi bruă kơtit kơthĕč pơngai kru kra. Amăng plơi tlĕ hmâo sa anih hơni dŏ, hrup hăng thun ană plơi tlĕ hmâo juăt tơlơi pơhiăp pơgang hơtưm kơ anih hơni anŭn, pioh kiăng kơ hmâo truh anai klĕ, pơđah kơmơi mơnuih Giao kơtit eng. Djuai ania Giao Tiền lĕ ƀing ƀơi hmâo djă pơpioh hơni anŭn. Ƀing mơi tlĕ ngă jang. Rĭm kơ sang sa drơi mơnŭ tlâo gai ñang hăng tlĕ čuh ñang. Ƀing mơi tlĕ pioh gơ̆ iâu pô tlĕ pơthâo mơ̆ng anai. Đah kơmơi Giao Tiền tlĕ tŭ hmâo hơtưm tơlơi bruă gơ̆ pơhiam kơnơ̆ng tlĕ ƀuh bruă gơ̆ pơsơi hăng gơñu tlĕ mĕ jua pioh kiăng pơjing amăng ao hăng kiăng kơ hiam. Tui tơlơi juăt phiăn mơ̆ng djuai ania, ƀuh kâo amăng tlĕ drơi jan amra hmâo ƀuh kơ tơlơi tlĕ rơhŏk atâo pơga agen, hmâo ƀuh hơtưm tơlơi gum djru, hmâo ƀuh tlĕ sa khul tơpul, pơtlăp nao hrăm bruă gơ̆ mơ̆ng krơi. Kual kơčŭ hmâo ƀuh ƀơi tơngan jing lĕ, mơta dram yôm phăn amăng tơlơi hơdip. Dram ƀuh kông anai hmâo ƀơi drơi jan lĕ hmutu hrup hăng tlĕ mlĕč ao hmâo kông lĕ khiơl hăng hơtưm kiơng hăng hơtưm kơ mơta dram yua mơ̆ng mơnuih đah kơmơi Giao Tiền. Hlâo kơ nao dŏ rơkơi kiăng kơ hmâo kiơng ƀuh ƀơi tơkuai anai tlĕ dram yua amĭ ama rơkơi brơi kơ hơđŭ, rĭm kơ čô hơđŭ tui brơi tơjuh kiơng anai. Wơ̆t hăng tui anŭn, amăng thun blan hơtưm kơ mơnuih kơhnam bruă thâo pơkra kông anai mơ̆ng ană plơi Giao Tiền ƀu dŏ hmâo lu, ră anai tlĕ ƀơi Huai Khao kơnơ̆ng kơ dŏ mĕ mĭt lĭ phu kat dŏ djă pơpioh kru kra anai. Dram anai hlâo dih tlĕ hrơi ƀut mơ̆ng ama kâo. Ama kâo tlĕ ngă pơkra, lĕ arăng pioh kiăng kơ djă pioh hơtưm kơ dram ngă pơkra jing phrâo. Tui hăng djuai ania mơ̆ng kâo hmâo lu biă, pơƀut nao ao pơnga, lĕ akă brơi kơiăng, lĕ jua mơñi, akă ƀơi kơiăng, kiơng pơƀuh brơi ƀơi tơkuai, kông tơngan, hơtưm kơ ơi, ngă tui anŭn kâo kiăng tui. Cứ mỗi dịp lễ hội hay lên nương, Mơnuih Giao Tiền ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ djă pioh hơtưm kơ nua yôm, dram gơnam djă pioh mơ̆ng rơnŭk anai truh rơnŭk pơkŏn hăng mơ̆ng gơñu djă pioh hơtưm kơ tơlơi adoh hơđăp đơ̆m hmư̆ hing mơak. Ngân nga làn điệu páo rung khiến bao người để quên con tim. Djơ̆ rơbơ̆ng sum ak ƀơi bruă đang hmua, dram gơnam mơ̆ng mơnuih Giao, lĕ hmâo tơlơi adoh hơtưm kơ bơnai dra, lĕ hmâo ƀuh hơtưm kơ eng ao čăm čô thâo kơteh pơga, hruh ia tri adoh pơdah tơlơi páo yŭng bruă gơ̆ hăng hơtưm kơ mơnuih hmư̆. Đi tập trung đấy, cũng là tập hát. Tơlơi adoh pao čung trĭm kơ hrơi tlĕ kâo adoh bơni plơi pla lŏn ia, kâo tui adoh, kâo ƀuh mơak biă. Djuai ania Giao Tiền anai hmâo dŭm tơlơi pơtăp adoh bruă kơđang hma ăt hmâo ƀuh tơlơi gleh tơnap samơ̆ kiăng kơ adoh hmâo plai ƀiă tơlơi gleh tơnap hăng dŭm kơ tơlơi pơkă nao rai. Bruă kơ hmâo ƀuh dŭm kơ tơlơi adoh pơkă hăng pran jua khăp kiăng amăng plơi pla pô. Dẫu có tàn cuộc, chia tay, nhưng dường như những cuộc báo rung chưa bao giờ kết thúc. Tơlơi adoh wơ̆t hăng ƀu thâo buăr amăng plơi blan. Hơdôm tơlơi bruă pơ tơlơi pơtô, bruă kơ mơ̆ng pao čung hmâo dŭm kơ tơlơi lĕ hmâo kiăng bơyan. Rơkơi bơnai amăng plơi ƀuăn lĕ tơlơi adoh, adoh pao čung tui hăng trĭm hrơi. Hơdôm tơlơi adoh kơkuh rơtuh thŭn rơgao nao ană plơi tlĕ djuai pơdih Giao Tiền, jĕ giăm hrŏm hloh. Tơlơi hơdip tui anŭn tlĕ đuaĭ pơgao hăng pơđao, wơ̆t hăng tlu kơ tơlơi pơplih bruă kơ samơ̆ mơ̆ng ană plơi ƀơi kual anăm dŏ tlu kơ tơlơi gleh tơnap. Anai, ană mơnuih hăng ayŏng adơi hmâo tơlơi mŭt nao hrŏm jing tơlơi hơdip phrâo ƀơi plơi Huai Khao. Kâo tlĕ ƀuh kual plơi pla anai mơak biă mă, tlĕ hmâo tơlơi hơgŭm gŭp gru grua ƀik ƀơi, ƀuh tơlơi bruă kơ ƀik ƀơi, tlĕ ƀuh hăng mơak biă mă. Tơlơi hơdip yŭ kơ kơthul trơăt ƀơi kual čư̆ hăng dŭm krŏng ia pơjing rai sa tơlơi hơdip, dram gơnam hăng pran pơmĭn, tơlơi kiă pơhiăp mơ̆ng mơnuih Giao Tiền. Wơ̆t hăng dŏ hmâo tlu kơ tơlơi gleh tơnap, gơñu lĕ hmâo hrăm tlu dŭm tơlơi bruă kơ jum phan plơi pla, djuai ania ƀơ̆ng pô hăng tơlơi adoh bơni, mơ̆ng kơ brŏng glai anŭn ăt mŭt nao tăm boh mơñi hơđăp đơm, mơ̆ng djuai ania Việt Nam.